Aappakka Kangerluani innuttaasunut sillimaniarnerup pitsanngorsaavigineqarnissaanut kalerrissaarutit atorneqarnerisa aaqqissuuteqqinneqarnissaat sulissutigineqaleruttorpoq. Siumut ilisimaneqareersimasuuppat ilumut nakkaartoqalersoq. Soorunami innuttaasut tamakkerlutik isumannaatsumut qimanngussuutsinneqarnissaat isumagineqarsimassagaluarpoq. Marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nuugaatsiami tassaarsuaqarnerata kingorna inersimasut pingasut meeqqallu ataatsip ujaarineqarnerat unitsinneqartoq politiit ippassaq tusagassiuutinut nalunaaruteqarput. Juunip 17-ianni qarsutsineqarnerata kingornali inuit taakku sisamat timmisartumik ulimiguulimmik umiarsuamik gummibådinillu arlaleriarlugit ujaarineqaraluarput iluatsinngitsumilli. Ajunaarsimanissaallu ilimagineqalertoq politiit sapaatip akunnerata siuliani ilisimatitsissutigaat. Karrat Kangerluani qaqqap sisoornerata tassaarsuaqartitsineratigut Nuugaatsiami illut 11-it imaanut amuneqarput, inuillu pineqartut sisamat maqaasineqalerlutik. Nuugaatsiaq Illorsuillu tassaarsuarmik eqqorneqartut kalerrisaarummik aaqqissuussamik peqanngillat. Upalungaarsimanermut maanna atortorineqartut tassaapput nilliasaatit pisoqartillugu nunaqarfimmiut nammineerlutik aallartittagaat. Ima nilliasaat nipeqalerpat erngertumik inigisat qimassavat. Nuugaatsiami arfininngornermi juunip 17-ianni unnukkut nalunaaqutaq 9-nngoriartornerani tassaarsuartoqalermat kalerrinneqanngillat. Siumut ilisimaneqareersimasuuppat ilumut nakkaartoqalersoq. Soorunami innuttaasut tamakkerlutik isumannaatsumut qimanngussuutsinneqarnissaat isumagineqarsimassagaluarpoq. Karrat Kangerluani innuttaasunut sillimaniarnerup pitsanngorsaavigineqarnissaanut kalerrisaarutit atorneqartarnerisa aaqqissuuteqqinneqarnissaat sulissutigineqartoq Namminersorlutik Oqartussat tallimanngormat nalunaarutigaat. Ullumikkummi nunaqarfinni nilliasaatinik misiligarneqarneq ajortunik atortoqarput. Nunaqarfinni pineqartuni kalerrisaarutit aatsaat inumminngaanniit aallartinneqarunik appissinnaasuupput. Assersuutigiinnarlugu immaqa innuttaasut ilaata najugaqarfiit ikuallalersimappat toorneqaruni aatsaat imaluunniit toortakkani peqanngitsut taakku kaavitillugit amoorneqarlutik nilliatinneqaleruni aatsaat kalerrisaarinermi aallartitsisoqarsinnaalluni. Illoqarfinni nilliasaatit ajunnginnersut misiligarneqartarput. Nunaqarfinnili taama pisoqarneq ajorpoq. Uummannap sulluani tassaarsuaqarnerata kingorna nilliasaatit Uummannap sulluaniittut misiligarneqarput. Upalungaarsimasut sillimasuusut piumaffigineqarput nunaqarfiit allat malissuarni eqqugaasinnaasut siggartaataat nilliasaataat misilerartinneqassasut. Taavalu tassani paasigatsigu ajornartorsiutitaqalaartoqartoq piaarnerpaamik iluarsitinneqarput. Illorsuarmiut Nuugaatsiarmiullu Uummannami qimagussuunneqarsimasut Iliujemmimiit timersortarfimmiillu illunut assigiinngitsunut maanna nussorneqaleruttorput. Meerallit siulliullugit nussorneqartut Qaasuitsup Kommunianit ilisimatitsissutigineqarpoq. Iliujemmip ineerai suli ulikkaaqapput. Nuugaatsiarmiut ajunaarnersuarpeqqammisoq kisimi maaniisimagaluarput. Maannali Illorsuarmiut timersortarfimmiit uunga nuusimalerlutik. Nuugaatsiarmiummi meerallit allamut nussorneqarneratigut inissaqaleramik. Tassa meerallit taakkua isumagineqarnissaat pingaarneruteqqaassavarput aallaqqaammut. Kisianni aamma soorunami imaalluni kissaatigisaat ataasiakkaat qanoq ittuunersut taakkua aamma paasiniarluaqqaalaarallassuugut. Innuttaasut qimagussorneqartut 190-iinikuupput. Niaqornarmiullu ilai angerlamut apuussimalerlutik. Inissamik neqeroorfigineqarnissaat kommunimit maanna piareersarneqaleruttorpoq. Tassa massakkut soorunami ukua inissaarunnikut tassaapput Nuugaatsiarmiut, taamaattumillu taakkua isumageqqaarneqarnissaat taanna qularnanngilaq. Uani illorsuarmiut tullinnguuttussaapput kisianni soorunami apeqqutaassuuvoq, uani qaqqaq nakkartussaq ilumut nakkassanersoq, nakkanngippallu sillimaniarneq taamatut attatiinnarneqartussaammat taakkua tullinnguuttussaassapput. Uummannami najugaqarfigineqarsinnaasut killeqarput. Taamaammat inissat apeqqutaallutik inuit ilai Uummannamiiginnarsinnaanissartik naatsorsuutigissanngikkaat ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Massakkut Uummannami inissat killeqaramik taamaattumik allamut aamma ingerlariaqqissinnaanissaq naatsorsuutigineqartariaqarpoq. Tassa imminnaalagaarput. Tamakkiisuunngitsumik inissat periarfissallu apeqqutaagami. Taava inissaqarniassagunik allamut ingerlariaqqinnissartik naatsorsuutigisariaqarpaat. Karrat Kangerluani tassaarsuaqarnerani qimagussorneqartut pillugit erseqqissaassuteqalaassaagut. Illorsuarnut utertoqassappat qaqqarsuaq taanna nakkaasimasariaqartoq Qaasuitsup Kommuniani ingerlatsivimmi pisortaq Sisudorf naliliisoq Qanoroomi ippassaq saqqummiupparput. Taamaattorli erseqqissaassutigissavavut qaqqagukkut illorsuarmiut nunaqarfimmunnut uteqqissinnaassanersut upalungaarsimanermut ataatsimiititaliamiit naliliiffigineqaqqaartussaassammat. Qaqqaq pillugu upalungaarsimanermut ataatsimiititaliaq aamma GEUS aqagu ataatsimeeqatigiissapput. Sammisamiiginnassaagut. Uummannap eqqaani arfininngormat siuliani tassaarsuaqarnerani Uummannarmiut tupatsitaarujussuarput. Uummannarmiut misigisaat pillugit oqaluttuartippagut. Immikkut ittumik Radioavisi. Nuugaatsiami ulissaarsuaasinnaasumik tassaarsuaqartoq politiini tusagassiuutinut nalunaarutigineqarpoq. Uummannap kangerluaniikkaani immamut ungasissumiinnissaq politiinit inassutigineqarpoq. Maani nunaqartut susoqarnersoq paasigamikku tupassimaqaat. Immikkummi ittunik Radioavisikkut aamma paasissutissiisoqaqattaarpoq. Taamaammat Uummannap eqqaaniittut Uummannamiittullu inuit tamarmik qatsissumukarnissaat politiinit piumasarineqarpoq. Assorujorujussuaq tupannarpoq, taavalu qanoq iliuusissaaleqinarluni pikkunartorujorujussuuvoq. Meerannguit sumunnaatissuupput unnuaannarsuup unnuttorsuup ilaa. Tassa immamut ungasissumiinnissaq inassutigineqarpoq. Tamannalu sillimaniarnermik peqquteqartoq oqaatigineqarpoq. Uummannamut utoqqaalluni sulivunga. Taamani pisoqarmat aatsaat anillalluta samani umiatsiaat avalakaateersut anillalluta aatsaat paasisaqarluta isumaqarluta tassaaginnartut Ilulissami anillassimasoqarluni. Aatsaat iluamik kingorna paasivarput taavani susoqartoq. Qanoq qisuariarppat? Assorujuk attortusimanarpoq, taavani nunaqarnikuugutta 3-minngaanniit 7 tikillugu. Nunaqqatiginikuullunga assorujuk qisuariarnarpoq. Pisoq tupannaqaaq. Aamma malissuaq Uummannap tungaanut ingerlaartoq politiit qulimiguulik atorlugu misissuinerminni tamanna paasivaat. ATM tamatta ila ajortorujuuvoq. Uummannarmiut tamatta. Taamaappoq. Ajoraluaqaaq. Oqaatigineqarsinnaava inuuneq nalinginnarmik aallarteqqilersoq? Tassa tunitsivik ammaraluarpoq massakkut. Ila aqaguaguatigut qiangiilani nipissaat tamakkiisumilluunniit. Nuanninngilaq. Ajorluinnarpoq. Ilanersuna ila nuungaatsiarmat. Oqaqqissaanga Uummannap Upernaviullu eqqaaniittut inuit qatsissumukakaanissaat piumasarineqarpoq. Jens Samuelsen, arfininngormat tusarliineqarmat sumiippit? Uanga Ole Kuistip oqarfigimmanga umiatsiaat avalakkiartorullugu. Avalakkiartorama maanna avataaninngatsiarpunga. Ullorsuaq naangajallugu immaqa. Qanoq misigisimavit? Aamma misigiinnartut sakkortoqaat. Nuugaatsiani pisut kingusinneq paasissutissiissutigineqarput. Paasillugit qanoq misigisimanarpa? Assut eqqarsaatiginartupilorujorujussuuvoq ukua ila inoqatinnguaq taavalu meerartannguaq taanna meerartaqarluni aliasunnarpoq, assut pilorujussuaq tassa oqaasissaaleqinarporluunniit taakkununnga ajunaartunnguanik ilaqutaasunut misiginneqataarnartorujorujussuuvoq. Taavalu nunaqarfinni takornariaqarneq saariartigu. Nuummit umiatsiarluni nalunaaquttap akunneri marluk ingerlagaanni kapisillit tikitassaapput. Tamaanga takornariat amerliartorput, tassaanerusarlutillu illoqarfissuarmiit eqqissisimaariartortut. Timmiaarpalaaq nipaassuarlu aammali. Tipigi, tipigi, tipigi. Kapisillit aasarluinnarpoq. Ansu Grøthen Nuummi najugaqartoq Vandrehjemmiutini aasaanerani ammatinniarlugu ukiut pingajussaanik maani aasarsiorpoq. Assigiinngitsorpassuupput takkuttartut. Makkuunerusarput aamma ilaquttaminnut tikeraarlutik, ilaquttatik ilagalugit Nuumminngaanniit tamaanngartut. Illoqarfik qimalaarlugu nunarsuarmi imaattumik takusaqarusullutik alianaatsorsuarmik. Inga. Hej, venner. Ilaqutariit Høegikkut nunaqarfimmut takornariartartut amerlanerpaat assigalugit tamaanngarput. Vi skulle lige lidt ud for Nuuk. Vi har Nuummiit aallalаарusukkatta uima arnaat Danmarkimiit tikeraartoq ilagalugu maanngarpugut. Mannalu Nuummut sanilliullugu allaanerussuteqartoq maluginiarpaat. Det er jo skønt, at det tager et par timer at sejle herhen, ikke? Akunnialuit angalagaanni allarluinnarmut pisinnaanneq assut iluarpoq eqqissisimanarlunilu. Pinngortitaq alianaappoq meeqqanullu assut pinnguarfissaqqilluni. Nunaqarfiit illoqarfittulli inngimmata takornariaqarneq siuarsarneqassappat assigiinngitsunik attaveqarnikkut pisariaqartitsisoqartoq Ansu Grøthenip oqaatigaa. Aammali siuarsaassagaanni pisortat attaveqarluarfigisariaqarput, takornariaqarnermimi pisariaqartinneqartut kommunip ataatsimeeqatigisarneratigut piviusunngortinnissai suliniutigisariaqarpoq. Arlallinngooq kissaatigisagut piviusunngorsinnaassapput. Soorlu maani utaqqisarfik Viiseertalik. Taanna pingaartorujussuuvoq sila ajortillugu tikittut utaqqisarfeqarnissaat. Hvor det er bare folk selv passer det. Takornariaqarnermik suliaqartut aallartikkaangamik allanik aallartikkusuttunik aallartereersunilluunniit sunniisinnaasarput. Soorlu unnuisarfiliortoqarsimappat angallassisartut aamma sunnerneqartartut. Nalunanngiveqqissaarpoq immitsinnut kalittaqattaarpugut. Ila arlaat aallartippat aamma allat aamma peqataarusupput. Taanna nuannersorujussuuvoq, neriuppunga taamatut ingerlaannassasoq siunissami. Seqinnarik. Aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutilerpara. Qaanaamiit Uummannamut seqinningaatsiassaaq ullulli ingerlaneranni Upernavimmi nuisseriartorsinnaalluni ataaseq tallimallu akornanni kiassangatinneqarpoq. Qeqertarsuup eqqaani kitaatalu sinnerani nuiassaaq sumiiffiit ilaanni seqinnilertarluni, tallimat aamma qulit akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujataani nuianerussaaq 13-it akornanni kiassangatinneqarluni, kujatik kippasimmik anorsaanngikkuni suffarilluni. Tasiilami seqinnilertassaaq putsertarsinnaalluni sisamat missaannik kiassangatinneqarpoq. Illoqqortoormiini seqinnarissaaq sisamat tikillugit kiassangatinneqarluni. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.